Hola chicos, feliz Navidad. Ya estamos a día 24, así que es el último día de nuestro calendario de Adviento de Slime. Qué triste, ya se acabó todos nuestros días, pero muchas gracias por haber visto los videos. Si te gustaron, déjame en comentarios si quieres que el próximo año también lo haga. Y recuerden, por última vez, vayan a ver el en vivo para que vean cómo es que lo mezclo. No se les olvide checar mis redes sociales para ver en cuál red social voy a hacer el en vivo para mezclarlo. ¡Nos vemos! ¡Feliz Navidad, chicos!